Klínika Lafaek Diak Triloka servisu hamutuk ho Ministériu Saúde no Governu. Constantino Pinto, Diretór Klínika Lafaek Diak Triloka hateten katak, Klínika Lafaek Diak servisu hamutuk ho Ministériu Saúde no Governu hodi suporta ai-moruk mai iha klínika ne'e. Halo ona memorandum ho Ministériu Saúde. Jadi Ministériu Saúde nia parte, ami-nia parte. Jadi ami hala'o, governu uluk, hanesan be ai-moruk mai, tama mai, ami la presiza selu taxa. Tanba ne'e la'ós fa'an, ne'e umanitária fó ba ema. Prontu. Selu ne'e ami biasa bá iha Ministériu Saúde. Ministériu Saúde mak halo deklarasaun katak sira mak selu pajak iha be Ministra Finansas. Jadi ami hasai de'it. Somente ami halo quick release ho be isenção de taxas. Para bá ne'e sira bele fó sai de'it mai. Jadi governu ajuda. Diretór ne'e mós hateten tan katak Klínika Infantíl Triloka nia planeamentu saúde báziku durante ne'e governu mak suporta diretamente. Constantino Pinto mós hateten katak klínika ida-ne'e agora daudaun la'o hela no sei iha nafatin koordenasaun ho Klínika Wailili atu loke tan mobile klínika ida iha klínika refere. Ami-nia wilayah Nusa Berkembang Malaysia. Agora ne'e ami halo tan mobile clinic, mas koordenasaun ho be CHC Wailili, ho DHS Baucau, Dili State Saúde Baucau, ba ami la'o ba Ostico, ne'e pedidu povu nian, ne'ebé dehan la to'o, la, ho sira dook posivel ho saúde, ho dook posivel kelen saúde nian. Aleinde ne'e, Aguida C. Belo hanesan komunidade hateten ospitál ne'e di'ak hodi trata sira-nia moras. Mai ne'e kan hanesan be ida ami hanesan ba buku ne'e ba ne'e kan dalam ospitál moras barak, tanba fó de'it ami lada kontua de'it tanba ami mai konsulta iha ne'e, tanba fó ai-moruk be ami esplika ne'e fó hotu ona. Ami esplika hanesan be oin haat lima bele fó hotu ona mai ami, ami mai iha ne'e. Durante ne'e Klínika Lafaek Diak Triloka hetan ajudus ai-moruk husi DHS Baucau. Husi Distritu Baucau, Alexandrina Desa ba TimorToday.com.